O mia horo actually ang kaisa YouTube nukha panbua edisi village o jagan bumung ingke chini takung ni kendro prai 5-6 mas romui paralyze ungoi bo bisna kalaijak onogo botai kebo kuri bono onokni joto kisu eta ki prasa joto jagan thangoi mano ang bini YouTube bini সমস্যা nukha ingke faika oro faye je ani yaksuk sak ang bono help faika abong boskango botabu doctor naijak tongo khwayo khoroksa ayurvedic doctor bai ge boskango bo bini thanani faini jungjalni kokro bo saka ang saka bono boskango nungar rogo thana purogo taisa ang khokangge ang je yaksuk te tesa nono yak bar khawana hine sakata asum samai lamsugo bab song haino hai bahai tongbai wansugo norok jotono kahno tongbai na hinoi miawo ang kaisa video rimani norok nugoi mankana nikendro de borma pasoi mos romboi bisna kalaijak yakung yakmaya henai samani aro chini ononto sar chini iam borong gana ononto sar no request khaimani borong ni nukhungni bororo o video rimani ang norok nukhana phiaba bab sung tini belai khushi ba belai tongthok tamo hinge o video no nugoi chini demsora kotsusorani MDC Sardirendro de Burma tini aro phayoi o nukhungni borok bai malaika o nukhungni borok bai malaye kokrok salai phika kokni bisingtui borno fan rikha kokni bisingtui kubangma chubasu rikha je mansak jora tuibo no belai tongthok mani kokno hayode inga aboni bisingtui no tini poila sung hambai si marinai ani channel ni bukhaktui ba ani phaisingtui chini diran sarno belaga hambai nung phai borok malai phai mani bagoi borno phai nai phai mani bagoi tamang ge odora baib sung ang sanamu sungo ani video je nai tong nai rokno thikno MDC sar chini MDC sar diren bongkha demsara kochu sorani obongkha halhali ashram bari arongkha chini iam sar borongana ononto de borma phiaba odora baksa borok wansugo mano bo kaisa area ni tekse area bahake permission sara habai otike thangmalai man angbo kiche clear khairi namusungo aro botam hene wansukara je ani MDC oboto tongono tongo ani MDC no bad digari ani MDC tongrathum ani pos poila henge obose man na hanai je bo khoroksa tiprasa bo khorok nikendro de burma bo khoroksa tiprasa mukum bara pia bini wansuk mane obono je ani khoroksa tiprasa hamya klai tongka ani tiprasa khoroksa chugya angoi tongka ani tiprasa khoroksa osubida o klai tongka aro thang nainani ang buta hisabe othoba bo nikendro bini bufayang hisabe bo fain nai phaika bo fain nai phaika obo belai kotor kok umosi inga abani bagana hambai ribe achin diren charno tini obosimia tini nikendro no phai kok ne bisingti chuba phaika bobai malai phaika boroni nok ne borok bai kok salai phaika amoni bagoi simia hambai rimane okokya tini diren charno kubangma jaga nugu chubai tongmani ro tini mendi hai jaga o boysko borokno thangoi mairum hoite thok hoite thangoi je mansak joratui bo chubamani chungnukha je mansak joratui chubamani chungnukha inga abo haikeno chungkubangma jaga bini area demsora kochu sora rogo bo kubangma lama hamyano i choling riwoi lama rok kaham snam rimani tei tuini bagoi byabostha ringku aro koto snabo rimani aborok chungnugo aboni bisingo abo srai ke sijago je bo khoroksa buka kaham bo khoroksa buka poriskar borok je bo khoroksa buka poriskar borok tini buka poriskar ya hinke tini nikendro ni nogobo phai bo sobai gla khamon ye arono sijago buka poriskar borok bo ei buka poriskar no obo phangka ang saimono bo khoroksa buka poriskar borok hanai tini phai simini kogya chukok satani no borok bai saimano je MDC sarbo bobai kok sadi nung chotomaino bo free babe kok sao nijini bo phai wansugo bo kok sao tini onni kendro de bormano bo nijini bo phai wansugo no bo tini phaiga jodi ang khoroksa MDC no wansuk tongkha ke bo aro kubangba wansuk kamo
je oba ani area ya oba tai khoroksa borokni area ang aro thangai tamo hino boi tamo comment khaino tamo sano onek kubangma wansu khamobo tini bo sei wansu yaoi bo tini khoroksa buta haike wansu goi bo tini osubida ungjak nukhungni borok bai phai malai pika obon baka belai hambai chini sarno nini je samung nung tangoi tongmani nung tebu kahmkai tangdi te public ni hamjak mani public ni ashirwad lukuni ashirwad nung tebo manthung aboni bagai belai tini omhai borok bai hingkai borok kok salai thani bo je bukhani kok je bukhabo kok tongmani khulugoi sanani phan mano tamo hingke je public ni bukhawo bahai kok choli tong public ni bokhor ko tamo kok wansugoi tong o public robo khulugoi sanani phan mano je free kai choli nai borok no je free kai choli nai borok no kok sanani phan mano je borok bai nung thango kok si saya nung mai kok sana time si koroi omhai borok no hingke bukhani kok khulugoi sanani bo kirimani hai bongo lachimani hai bongo phiaba tini chini diranchar free kai choli mani bagaino bono joto borok bo bukhani kok khulugoi sanani phan mano bo borok ni bukhani kok saimanani belai chai togo borok no rang puisani bisingtui chubai maya phano kok thairok ni bisingtui kubangma borok no chubao plan riwo jong nugo ang bai thangbo sarbai malaikai jora kok sawo phiaba kok sawo bo kok saya mahairok ungya kok kaham keno sawo time koreni bisingo phano kaham ka kisa misa phano je mansang jora tui kok sawai konai mo thango nge obon bagai kaham no masawo tini ang o kok saya je bo simi kaham te ke bo hamya te baki ka hamya mangdai na te baki bo kaham no tini obai keno o elakao khorokse MLA bodong MLA hingke chini borong ganang sar Manoj Kanti Deb bo hingke o elakani MLA bini elakao tamung tong bo borok bo obosao kalai tong public lama kahamda himboi tong tui kahamda manung current kahamda masok ei sob rok nainani dorkar chini MLA sar sungni sagabo tong phiaba election je pai thangmani chini o MLA sar bo ekbar phano nai phaiya jong umhairok jong khobor mano amhairok saimano ta phaiya hingke obono nadi jong election ni movement no simi borong ni thani thangoi vote prochar vote ni bagoi prochar thang khaima bai simi englak nung public bai connect tongna nangano public ni bukhani kok nung saimana nangano je public no boro choose khai public no obab tamo public no tamo sana musung public no tui tamo wansuk nung obo saimana ni belai musung saimana dorkar saimana nangano ani wansuk mani nung election ni movement of phatka phaika mic tui kotor bason dikha bazar soba khaika kubangma para gorowa soba khaika omhai bai nung hotat khai bhaige public ni vote nung mannai o public ni onek problem chikon problem no ma wansuk nai ma cher nai uno tam khlai ke jano public ni o jungjani simi yokna ni bagoi bo lama kari ke jano obo chai toknani belai dorkar tini phainai phe aroni MLA bo phainai phe karon why tamgoi boot ni bagoi simida borok sanamjak ba boot ni bagoi simida borok no dara kaka mama ne use khanani ba bini suk dukho ni jorabo nung nainani dorkar tini o elaka simia Tripura kubangma Tripura se elaka o omhai kubangma jungjal tong tui boroni nung nukhanable holong bising ne kicha kha klaimani gola kaisa tui pungna se 1 ঘন্টা rone bisi nangoi tango hingke ei sob rokno কোন একটা ব্যবস্থা লামা khlai rikha belai chao umhairok khoroksa MLA ni elaka khoroksa EM ni elaka esob elaka roko umhai ungoi tongkhanke kicha lachima singja hayemo belai lachima singja hay tini ekdigi wansung naikha aro bini butar bo kuroi bo aro phaichuba phakengka I ang lab khainani ang busang election bagoi
tebo but manani abahai boya bot je sukaro burung burung khai chubai tongphano we elakani but bomba smaya bhaike manai je phaida ni bagaw khainani gangai kono phaida ya om kaisa sign kaisa sign borok ni bukha ni kaisa sign bukha kaham ni kaisa sign kaham no ma hinai hai no ma hai ado angte bosimi borok kaham te borok kaham kuroi o ngorong ni bisingo MBC EM MLA amharong ni bisingo te borok kaham kuroi bosimi no borok kaham umai ko gya te jotto no borok kaham jotto no borok kaham ham ya tini onukung jabarong no samani bono samani musu tong jaka sisi musu tong jaka onek tong jaka o borok bai angkok salaika o nok malik bai o je hanyak laijak o borok bai kok salaika onek tong jaka chini diran sar phai mani bagai nungbo elaka ni bo area ni borok saimia borok jas malai na musu je sabai fano nge phai malai phai ka onek tong hamjakka onek tong jaka nge bukha ka ham ma hi jene bele obose tinara tebo kok ruai kelang sini dirancar tamhanai mansak joratui buskang rogoba chobanani chai tok nai hinai nge poito khayo asa khayo chini nikendro chini takhung nikendro no chobanai hinai chini dirancar bisas khayo nge angte bisi kok sana thanglia jotono no hambai an video kurgoi tongnai te haino hai chini dirancar no bo haino hai hambai nge paithogo badi on chini je hanja kalaijak chini takhung nikendro bo bini khuktui tamo saka obo kisa chung khanai na no hayada nana nai pheban bang bus tam bahai ma to habi sai ham ma to ha pheman ya phen ba ko OMDC sar ni bade te ke bo faida nai pege no kono phe ko ki sa ba to phen man bo phe ko emne sa saka sara ai ni hene di bar to to ko ba the bo to phai so ye ko inke tini sar pheman bang bus din ba ko bien ba khop ka ham ma ka ang khao ta tau ko ni je phai nei man ba ko ham ja ka bono ni mung chi am mo khai ni kin do de ba